Já, Kristján, 3-1 á Hvíta-Rússlandi, þetta hlýtur að vera mjög sætur sigur. Já, og sérstaklega seinni hálfleikurinn, sko. Þeir komast inn í leikinn og þá er gott að klára leikinn. Þið settuð mikla pressu á það í fyrir hálfleik og svo í seinni hálfleik þá farið þið svolítið að liggja á leiði þeim að koma. Hvernig leiði ykkur í þeirri stuð? Já, náttúrulega í fyrir hálfleik þá settuð að það og náum að skora 2 mörk. En svo seinni hálfleik þá komu þeir með kraft og komast niður í 2-1. Þannig að við þurftum bara kannski að við breyttum úr 4-3 í 3-5-2 til þess að hans læsa. Svo klára það gott. Þetta mark sem Stalli skorar, þú með stóðsendinguna, hvernig var þetta mark svona fyrir þér? Þegar það var einhverjum að tala sko, hvernig sástu eiginlega þetta hlaupi á Stalla? Ég sá hann ekki sko, ég heyrði bara, hann kallaði á mig, þannig að ég setti hann bara. Þetta lítur að hafa verið gríðarlega mikið léttir þegar Viktor Örlur klárar leikin fyrir ykkur í 3-1. Já, mjög. Það var bara, við vorum náttúrulega þeir voru að leggja á okkur, þannig að það var gott að hann náði að skora. Þessi leikur móti kýpur á laugardaginn, hversu stór leikur þetta fyrir ykkur? Þetta mjög stór leikur, þetta bara sem við erum búin að vinna alla keppnina. Og já, við þurfum að treysta á að Portugal gerir sitt og við þurfum að klára okkar. Myndur segja þetta væri einn af þínum stærstu leikjum á ferlinum hingað til? Já, af því að þetta er leikur upp að komast á lokamót, þannig að ég er klárlega.